Zašao neki momak u šumu Striborovu, a nije znao da je ono šuma začarana i da se u njoj svakojaka čuda zbivaju. Zbivala se u njoj čuda dobra, ali i naopaka, svakome po zasluzi. Morala je pak ta šuma ostati začarana dokle god u nju ne stupi onaj kojemu je milija njegova nevolja nego sva sreća ovoga svijeta. Nasjekao dakle momak drva i sjeo na panj da počine, jer bijaše lijep zimski dan. Ali iz panja iziđe pred njega zmija i stade se umiljavati oko njega. Ono pak ne bijaše prava zmija, nego bijaše ljudska duša radi grijeha i zlobe ukleta, a mogao je osloboditi samo onaj koji bi se s njom vjenčao. Bljeskala se zmija kao srebro na suncu i gledala momku pravo u oči. Lijepe li gujice, Bože moj, gotovo da bih je i kući ponio, progovori momak očale. Eno budalaste glave koja će me osloboditi na svoju nesreću. Pomisli griješna duša u guji, požuri se i pretvori se odmah od guje u ljepotu djevojku te stade pred momka. Ali kako bijaše zlobno pomislila, onako joj ostade u ustima gujin jezik. Evo me, vodi me kući i vjenčaj se sa mnom, reče guja djevojka momku. Sada je ono bio siguran i dosjetljiv momak, pak da brže mahnuo ušicom od sjekire na nju, ali ono je bio neki dobričina, plašljiv i stidljiv momčić. Uzeo on djevojku za ruku i povede je kući. A živio je taj momak sa svojom starom majkom i pazio majku kao ikonu. Evo majko snahe, reče momak kad stigoše on i djevojka kući. Hvala Bogu, sinko, odvrati majka i pogleda ljepotu djevojku. Ali je majka bila stara i mudra i odmah spozna što imade snaha u ustima. Ode snaha da se preobuče, a mati reče sinu: lijepu si mladu izabrao, samo pazi sine, nije li ono guja? Sin se malo ne skamenio od čuda. Otkud njegova mati znade da je ono bila guja? Razljuti se u srcu i pomisli: moja majka mora da je vještica. I odmah zamrzi na majku. Počelo njih troje živjeti zajedno. Ali ono zlo i naopako. Snaha je zičljiva, nazlobna, proždrljiva i goropadna. Bila je tamo litica visoka do oblaka, a snaha zapovidi jednog dana starici neka joj donese snijega sa vrha litice da se umije. Nema puta na onu visinu, reče starica. Uzmi kozu neka te vodi. Kuda ona gore, tuda ti na glavce dolje, reče snaha. Tamo bio i sin, pa se nasmijao na te riječi, samo da ugodi svojoj ženi. To se tako ražalilo majci da odmah pođe na liticu po snijeg, jer joj nije bilo žao života. Drugog dana zapovidi snaha baki: idi tamo na jezero zamrznuto. Usred jezera ima rupa. Uhvati mi na rupi šarana za ručak. Provalit će se led podamnom. Propašću u jezero, odvrati baka. Radovat će se šaran, propadneš li s njime, reče snaha. I opet se sin nasmijao, a baka se tako ražalostila da odmah ode na jezero. Pucketa led pod bakom, plače ona da joj se one suze po licu mrznu. I bolje da poginem, misli baka i ide po ledu. Ali još nije došlo vrijeme da baka umre. Zato prelet je nad njom galeb noseći ribu. Omakne se riba galebu i pade upravo pred baku. Baka uze ribu i donese srećno snasi. Trećeg dana sjela baka uz ognjište i uzela sinovu košulju da je okrpa. Kad to vidje snaha, polet je do nje, istrže joj košulju iz ruku i viknu: ostavi to, slijepice stara, nisu to tvoji poslovi. I ne dade majci da okrpa sinovu košulju.
Sad se starici posve rastuži srce, te ona ode pred kuću, sjedne na onoj ciči zimi na klupu i pomoli se Bogu. Bože moj, pomozi mi. U to vidi ona kako k njoj ide neko ubogo djevojče. Pod pazuhom joj svežanj triješća. Hoćete li, bako, kupiti luči? Pita djevojče. Nemam novaca, kćerce, nego ako hoćeš da ti okrpam taj rukavčić, reče tužna baka koja je još držala u rukama iglu i konac za sinovu košulju. Baka okrpa djevojčici rukav, a djevojka joj dade svežanj luči. Uvečer reče snaha baki: mi ćemo poći u goste kumi, a ti da si ugrijala vode dok se vratim. Kad oni odoše, osta baka sama. Pa uze onog triješća što joj ga dalo djevojče i potpali oganj na ognjištu. A onda ode u komoru po drva. Dok je ona u komori tražila drva, začuje kako u kuhinji nešto pucka, nešto kucka. Kuc, kuc. Tko je Boži? Upita baka iz komore. Domaći, domaći. Pozovu se iz kuhinje neki sitni glasovi kao da žvrgolje vrepci pod strehom. Kada ona tamo, a oko plamena domaći. Sve sami mužići od jedva pol lakta. Izlaze njih sve više i više iz plamena, pa zaigra kolo. Po ognjištu, po pepelu, pod policu, na stolicu, po čupu, na klupu, igra i brzo, brže, cikću, vrište, guraju se i krevelje. Sol prosuše, kvas proliše, brašno rastepoše, sve od velike radosti. Vatra na ognjištu plamsa i sjaji, pucka i grije, a baka gleda i gleda. Čini se baki da se pomladila. Nasmije se kao grlica, poskoči kao curica, ali joj ipak ostalo još čemera u srcu. A to bijaše tako teško, te kolo odmah stade. Božja braćo, reče onda baka domaćima, biste li vi meni znali pomoći da ugledam jezik svoje snahe, pa kad kaže mom sinu što sam na svoje oči vidjela, možda se opameti. Ja ću ti pomoći, viknu jedan od domaćih po imenu Malik Tintilinić. Idem u sunčanu zemlju i donijeću ti svračijih jaja. Podmetnut ćemo ih pod kokoš, pa kad se izlegu svračići, prevarit će se snaha. Polakomit će se kao svaka šumska guja za svračićima i isplazit će jezik. Svi domaći ciknuše od radosti što se Malik Tintilinić tako dobro dosjetio. Još oni najbolje vrište, ali nasrne snaha ljutito na vrata, a ono top, prasne plamen. Skočiše domaći, topnuše svi u jedan mah nožicama ognjište i nestade domaćih. Što je ovo bilo, nesrećo stara? Vjetar podigao plamen kad si otvorila vrata, reče baka i mudro se drže. A što je ono u pepelu? Opeće snaha, jer iz pepela virila crvena peta opančića Malika Tintilinića, koji ne uteče, nego se sakrije u pepelu. Ono je žeravica, odvraća baka. Ali snaha ne vjeruje. Prikučila se licem do pepela, ali se Malik Tintilinić hitro baci nožicom i kvrcne petom snahu po nosu. Pa što je ovo, nesrećo stara? Pišti snaha. Poprskao te kesten iz žeravice, odvraća baka. Još iste noći donese Malik svračijih jaja i podmetne ih pod kokoš umjesto kokošijih. Došlo vrijeme, izlegli se svračići. Snaha pozove selo. Došle kume i susjede. Donese baka gnjezdo. Podigoše kokoš, a ono u gnjezdu nešto zakriješti. Kada snaha guja opazila ovako iznenada svračiće, prevari se. Polako mi se u njoj zmina čud. Vrisnuše i prekrstiše se kume i susjede jer upoznaše
da je ono zaista šumska guja. Majka pak radosna pođe do sina govoreći: otpremi je, sine, otkud si je i doveo. Sad si na svoje oči vidio koga u kući hraniš. I mati htjela da ogrli sinka. Otkud tebi svračići u to doba, vještice stara? Nosi mi se iz kuće. E sad je mati vidjela da pomoći nema. Kada je došla večer, uze baka u torbu nešto kruha i nešto onih luči, što joj ih je dalo ubogo djevojče. A onda ode kukajući iz kuće sinove. A baka žalosna ide po snijegu u ponoći preko polja. Kad je došla na jedno veliko strnište, uhvat je takva studen da nije mogla dalje i potpali vatru da se malo ugrije. Jedva se luči rasplamsale, ali ono čudo. Eto iz njih izlaze domaći, upravo kao da je na kućnom ognjištu. Milo je baki, gotovo bi proplakala od milja što je ne ostaviše samu na putu. Božja braćo, reče baka, nije meni do radosti, nego mi hajde pomozite u nesreći. Izagnao me, a vi mi pomozite ako znate. Domaći šute, ali onda Malik Tintilinić reče: hajdemo do Stribora, starješina našega, on svačemu savjeta znade. I odmah Malik zviznu u prste, a ono iz mraka preko strnjišta dokasa k njima jelen i 12 vjeverica. Posadiše baku na jelena. Jašu oni kroz noć, na jelenu rogovi i paroščići, a na svakom paroščiću zvijezdica. Jure oni i žure, a za njima iz daleka trči snaha i sin. Tako stigoše do šume Striborove. Spozna snaha sve u mraku da je ono šuma Striborova i još se više raduje govoreći: propašće neuka baka u ovoj šumi sred tolikih čarolija. Donese dakle jelen baku pred Stribora. Pomozi baki, propala je od snahe guje, rekoše domaći Striboru kad mu se bijahu poklonili i oni i baka. Pripovijede oni sve kako je bilo, a snaha i sin došuljali se i slušaju što će biti. Stribor reče baki: ne boj se, starice, ostavi snahu neka živi u zlobi dok je zloba ne dovede opet onamo otkuda se prerano oslobodila. A tebi ću lako pomoći. Gledaj tamo ono selo srebrom ograđeno. Pogleda baka, a ono njezino rodno selo u kojem je mladovala, a u selu proštenje i veselje. Zvona zvone, gusle gude, zastave se viju, a pjesme podcikuju. Uniđi kroz ogradicu, pljesni rukama i pomladit ćeš se odmah. Ostaćeš u selu svome da mladuješ i da se raduješ kao pred 50 godina, reče Stribor. Razveseli se baka kao nikada. Polet je odmah do ogradice, uhvatila se već rukom za srebrna vratašca, ali se u to još nečega sjetila, pa upita Stribora: a što će biti od mog sina? Ne budali, bako, odvrati Stribor. Otkud bi ti za svoga sina znala? On će ostati u ovom vremenu, a ti ćeš se vratiti u mladost svoju. Ni znati nećeš za kakvog sina. Kad je baka ovo čula, zamisli se teško. A onda se polako vrati, nakloni se duboko i reče: hvala ti, dobri gospodaru, na svemu dobru što mi ga daješ. Ali ja volim ostati u svojoj nesreći, a znati da imam sina
nego li da mi dadeš sve blago i sve dobro ovoga svijeta, a da moram zaboraviti sina. Kada je baka ovo izrekla, strahovito jeknu cijela Dubrava, jer je baki bila draža njezina nevolja nego sva sreća ovoga svijeta. Zanjiše se čitava šuma, provali se zemlja, nestade stribora i domaćih. Prestadoše čari u šumi striborovoj. Ciknu snaha iza duba, pretvori se u guju. Uteče u rupu. Pade sin pred majku na koljena. Ljubi joj skute i rukave. Moli sin Boga i majku da mu oproste. Bog mu oprosti, a majka mu nije ni zamjerila bila. A onda je podiže na svoje ruke i nosi kući, kuda sretno do zore stigoše.